Makkedai to panritata, iya ko missengngi sadda pammulanna mijammu misseng makkeda malolo ga namate, atau kallolo gi namate, atau gangka mato, ko sadda pammulanna. Iya ko mabbarisi riase i sadda pammulanna nanae ko jaji malampe sunge. Iya ko mabbarisi riawai, iya ko meki pattuji anakta kenri meta bawang, meki pancaji pulisi idi nonroi. Pekko carana, tabacangi Quran. وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yang saya muliakan alena to malebbita Bapak Camat Belawa, yang saya hormati Bapak Pengawas Pendais, yang saya hormati Bapak Kepala Madrasah, Kepala Sekolah, Kepala SD, Bapak Ketua Komite, beserta seluruh orang tua siswa dan tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh-tokoh lebih nennia adik-adikku yang tercinta. Insya Allah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, ada sitinaja engka ipangolo nasaba pattampa barakka maraja, mammagi-magi assipaitangetta ri lalenna iya onrong masagenaewe, nassabari napatumpui Puang Allah Ta'ala barakka marajana, naengka ilolongeng sulona lino nennia atajangenna sulona akhirat matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabikal karim. To massalawa massalawa ri ale malebbina Nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai yakkacuri dua tellu ampe-ampe madecenna nennia ri kada makkiadanna, degaga maladde porannu sangadinna lolongeng syafaatna matti, insyaallah. Bapak Ibu sekalian, mita tette 10 ni biasana ko pasengka maccarama, ina tette 10 pajana. Iye, ko meka pajaiwi, wa ukkabang lo pajaiwi. Aja na malampe, Pak Bu, nasaba de umetta ladde, apalagi masih ada sambutan. Meto ka lo palopo ko bagi mele, jadi de pernah kau rewa lo boleh siponang masuk ka ona tette 7. Jadi, pura tona, namo tu kapai dicakkaruddu tona. Aja na malampe ladde, engka parellu pagguruangengngi dalam hal mendidik anak yang soleh dan solehah. 2 taung lebbi wagguru okko Aceh dalam ilmu tasawuf, lau rangkungngi, lau pasipulungngi nappa melo kapallebbangngi. Jaji, iya ko meloki magguruiwi tonga-tonga yasengnge maddidik wija-wija, sitongenna de namagampang. Apa prosesna mawatang. Anak-anak taunna sukkuruki, mega dikale tau matoanna. Engkana tau matoanna iya na anak-anak ta de napalai Suratul Waqiah sampai ayat 15. De napalai Ar-Rahman sampai ayat 10, Surah Yasin sampai ayat 10, mega tau matoanna ero de napalai gangkero. Iya muna ganrusu kudu Allahumma koli-koli. Sitongenna iyatu wija-wijae ko melo ididi, hilalenna tampu'na makkunraie narekko nadapi 121 wenninna, 120 berarti malam ke-121, bacangngi dua surah, Quran surah Maryam sibawa surah Yusuf. Iyako aroani anakta makanja ipakkalianna na makanja ampena, iyako makkunrai matanre siri na makkiana. Dua surah. Iyako jaji lapong anak-anak, aja gaga sadda nangkalinga kecuali lapas la ilaha illallah pammula. Nigi-nigi dapi lapong anak-anak makkatenni masse limanna. Yang terhormat Bapak Ustaz Muhammad Yusuf. Makkedai to panritata, iya ko missengngi sadda pammulanna mijammu misseng makkeda malolo ga namate, atau kallolo gi namate, atau gangka mato, ko sadda pammulanna. Iya ko mabbarisi riase i sadda pammulanna nanae ko jaji malampe sunge. Iya ko mabbarisi riawai, anak-anak itu najaji paling matanre pitung esso. Iya ko mabbarisi rioloi gangka kallolo namate. Tagguru iyaro, aja napodangi saddanna. Engka betul tu matanra. Iya ko jaji anak-anak sebelum engka sabda nangkalinga, tausahakan kalimat la ilaha illallah langsung tabicikang. Nasaba iya ko jaji lapong anak-anak, iya nalessu saddanna, maringkalinga toni. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau jaji ri lebo'na iya tanae napammulai kalimat la ilaha illallah, napellisi lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, langsung ko kalimat la ilaha illallah paccappureng, namo sisebbu tau ko de toni tanai amala'na langsung ipatama suruga. Kemudian iya ko jaji anakta iya ko awane bangungi ri loccile atauna nikamaka ri loccile abiona. Minta tolong, Pak, tapatennang jolo anakta saliweng nasaba makkala desa di. Natama saddanna. Tabangengngi doccili ataunna, iya ko engka tau panrita, engka ustaz, engka kiai, engka guru sikola, engka anggota dewan, aja lalo na tasuro. Anak ambo'na tasuro. Namo tau paboto ambo'na kalasi ambo'na, ambo'na to tasuro. Magai, tennia bangnge melo iparengkalingangngi sitongenna, sadda pammulanna tau matoanna nala pong anana melo nangkalinga. Iya ko saddanna mo ambo'na nangkalinga pammulang, iya tu matu masija naturusi ko maraji, de nabbokori tau matoanna. Kopi kunci. Narekko purai ibangung, talengngi indo'na, nasingkerru'i ana'na riolo de napa nalappessangngi. Iga yaseng? Isingkerru'i wijae nasaba ibacanna salawa akkatellu ri doccili ataunna nappa iwarrungeng, naibaca to salawa akkatellu ri doccili abiona nappa yemma nappasa. Iyako maraji ana'ta tajellokangngi onroang de naliweng iyatu nangkare. Mega tau de napigau iya, Pak. Mega anak-anak majjanci lao passikolangnge natterru lao pasae. Mega anak-anak makkeda mega lao makkalompo balajar nalao sibanna bolana sibanna mappartai. Menre Juppandang makkuliah tania sarjana napole tapi appo nateddeng ambo'na. Kemudian yang kelima, yako pura ibaca salawa nappai idio lapong anana. Ri wettu purana idio, aja tapada pili siddi wettu sampajang sebelum engka anre tama ri wettanna anana'e, tabawai lao ri masigi'e, tapalenna okko yolona mimbara'e bagian tau, ambo'na tasuro bawai. Aja tapaliwengi siddi wettu sampajang ana'ta ko bolae. Iyako engka anana jaji sebelum mangaribi, iyana mangaribi bawani lao masigi'e. Megapa tu tomatoa aja mupanoi tanae anakku narekko de nagenna 40 essona, magi ampang pareng tau lino. Koro di tau lino memang itu pak makampara iya ko asu mabbokkang. Iya ko asu bokka-bokkangi ko sapi ngangok-ngokang. Magi naibawa lao ri masigi'e, iyako de to tatettang siddi wettu ri wettu jajinna anakta. Iyatu anakta matu tabawai lao ri masigi'e, tapalenna yolona mimbara bagian tau, tapatadangngi lima atautta ri ase'na arona anakta, nappai cukuki sara'na naibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wasabiru warabitu." Tasappai. Tabaca kapitu nappa tawarrungeng sara'na, iyatu anakta matu ko maraji, iyana maccamo jokka, terri ko de nalao masigi mabbere jama. Aja natolli lao mabbere jama alena lao. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, pasisingkerru'i bolana Puang Allah Ta'ala wettu pammulangnge engkae nadapi wijammu. Iyanatu yaseng. Kemudian, narekko pura iyaro, taparewa'i lao bolae, ada istilahnya tahmid, yasengnge tahmid, alaki karoma, nikoca nappai ipalepakeng anana. Aga ibaca, Allahumma, upabbasa pabbicara ibadi, supaya tapahang. Puang, iyako nadapi wettunna iya wijakku mabbicara, tapakanjaki bicaranna, pada toha bicaranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabacangi salawa nappa tasussua timunna, iyako namma iyaro nanae, nappai talengi indo'na napasusu. Magi nipakkoro, Pak? Nomoro siddi de nengka namatojo ati ananae, nomoro dua de nengka namalesso bicara. Kemudian, iyako pura tapakkoro, talengi indo'na, Aga idi indo'na, iyako bunga tapasusui anakta, tapammula ataui, taleggai sininna care-carewe engkae lapiki arota sibawa anana'e. Tapasigessai olita sibawa anana'e, anre pammulanna anana'e tentukangngi attuluna lao ri tomatoanna. Magi wae susunna makkunraie ri pammulangnge maridi de namapute, nasaba iyatu bateng ipanreangngi nana. Aja tabbeng. Aga ibaca? Wassama'i wattariq, wa ma adraka mattariq, an-najmus saqib, in kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz, falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat tara'iq. Tapitti wae susutta ko timunna nana'e. Iyako nalepa i anakta tabacai salawa'e, namullo bali kampong anakta malasa, depa nattalipong nengka lettu okko idi. Iyamo. Tapi tapakkasamangngi atta'na jantutta sibawa ana'e. Iyako de nassamang, tatahangngi nappasetta cinampa nappa talappassang. Massamanni tu, sibalipi nappa tapanre ana'. Pammulanna mu bawang. Selesai iyaro, kemudian napasangi Nabitta, akikah anakmu pada hari ketujuh. Iyako de gaga masagena, 7 hari berikutnya. Iyako depa gaga masagena, 7 hari berikutnya. Sunna'na akikae tellungesso, pitungngesso jajinna nana'e, 14, 21. Iyatu sunna'na. Iyako engka tau mahakeka pada umur 9 hari, akikahnya sah, tapi de nacuri sunnahna Nabitta. Itu bedanya. Tellungessoni sunnahna Nabitta. Iyako jaji anakta sebelum mangaribi, makkoro sitengngana enneng, aja tabbilangi iyatu essoe, apa mubba diulangi, baja pi nibilang siddi. Maka itulah yang dicukupkan 8 hari. Iyako anana ihakikai aroane, isunnakengngi masaro lebbi dua bembe, iyako degaga masagena namo siddi bembe. Iyako makkunrai siddi bembe. Nabitta hakikai appona kamsan, kamsan, ciddimi bembe nageresangi. Hasan ciddi tomi Husain. Dua appona aroane, tacciddinna mi bembe nageresangi. Mape nagenna dua, makkeda Nabitta napodangngi Abu Hurairah, iyako engka anakmu aroane na engka masagena, paggenna'i dua, tapi iyako macipi'i, namo siddi. Magi nagenna dua, nasaba aroanewe dalam hal pembagian warisan, mallempa'i aroanewe majjujungi makkunrai. Dalam aturan agama, walaisa zakaru kal unsa, dalam aturan syar'i, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Begitu dasarnya. Na Rasulullah berpesan, aja mupolo-polo biccu'i, mureppa'i bukunna bembe mupake mahakeka, ko ciako nakenna abala anakmu. Satu. Iyako ciaki ko marusak watakkalena anakta, ciaki polo watakkalena anakta, aja tareppa'i bukunna bembe mallibue, aja to tapoloi bukunna iyaro malampe. Makkeda nasu mallottomi Pak Ustaz, de, tarangngi nappa ikerri ise'na, nailemma bukunna. Begitu orang Arab. 160na leto'na watakkalewe, 160na leto'na bembe'e narekko nadapi umuru'na al-jiz'u. Naiya pa naassa bembe ipake mahakeka narekko genne'i umuru'na al-jiz'u. Yasengnge al-jiz'u 2 taung. De nawedding ipake mahakeka bembe narekko de nagenna 2 taung. Tapi de nakkeda Nabitta 2 taung kalipu, makkedangi 2 taung. Sitaung lebbi siminggu 2 taung mati asenna. Sitaung lebbi siesso 2 taung mati asenna. Makkedai tau matoatta, bembe genna taung. Bicara ogi kesimpulan, bembe genna e nanre tauwe. Yaseng bembe genna taung. Demi nakkeda iya genna e nanre tauwe, apa makkedai matu tamunna naseng kapang lo manre bembe. Jaji makkedai bembe genna taungnge na, genna e nanre tauwe. Iyako megai tamu marajai muelli, iyako cedde namo madenni e, yang penting memenuhi syarat. Iyako de tissengngi umuru'na, ambo'na tasuro lao melli, nattoddokangngi pajjello'na, iyako sillampei pajjello'na gangka rapa tona tanru'na bembe'na, essani pake mahakeka. Sitaung dilebbi, ukitu kurang. Kemudian, napasengngi Nabitta, iyako bembe ipake mahakeka ko aroani ni paggenna dua, aja lalo mupasisellai. Aja muelli marajai ciddi madenni e ciddi, nasaba iyatu anakmu matu de nulle adele'e dalam kehidupannya. Dua. Yang ketiga, napasengi Nabitta, iya ko mahakekako aja mutari mapesse na sunna. Pacenningi na sunna, narekko meloko anakmu degaga to lemmurengi nyawa ri lalenna atuo-tuongeng lino. Pasenna Nabitta. Yo pidi itari mapesse, onro to natuli sigaring isinna temmita anakta. Kemudian yang kelima, napasengi Nabitta, iyako mahakekako aja mulli ite lao manre tapi bawangi lao bolana. Aja mutarima upah dalam hal pelaksanaan akikah. Aja musuro ite solo. De to nasolo tekko pak mahakeka ini. Mabbicara. Natenna Nabitta, Pak. Magai, makke Nabitta nigi tau mana, nigi tau menerima upah pada pelaksanaan akikah, maka iya tu anakna gangka engka appona alena mupa mungkuso. Tapi iya ko de mutarima upah dalam pelaksanaan akikah, nappai balle ga anakmu taniani ko biayai. Puang Allah Ta'ala malingi dalle bukkara di pattimpa barakka. Iya tu. Okko di sitongenna ajaranna Nabitta. Iyatu Nabitta, Nabi tau liwe' lebbina, ambo'na aroane malempu, indo'na makkunrai matanre siri. Siruntu i aroane malempu i sibawa makkunrai matanre siri, toto ko makalasi anakna. Tacobai gare bali i. Ambo kalasi, siruntu makkunrai makurasiri, toto ku madeceng anakna. Iyatu welarengngi, Pak, mappabbati. Oke. Addibu auladakum qabla an wiladatikum. Pakkeada limenni anakmu riolo temmu jajian. Berarti alewi ipakkeada. Kemudian, iyako akika upasengngi, iyako akika, Pak, Bu, makkedaki mawatangngi jama idi nasaba makkiji ro ada e namatteru magampang. Ahakekaki ko pitungngesso jajinna anakta, tagirirengngi bembe, aja najo tangundang. Tagirireng bawanni bembe, idi nammasaraiwi, nappa sirupa nasunna, nappa tabageang bali bolata. Genne'pi 14 essona, nappa manre sukkuruki, aja tahakeka nasaba purani. Manre sukkuruki, taundani te melo issolo silahkan, melo ippolo-polo bembe silahkan. Begitu caranya. Kemudian, iya ko ihakekai ana'e, itappa tu udo'na. Tatappa mu udo'na ana'ta, Pak, ko tahakekai. Tacappuri mo. De, Rasulullah berpesan, aja lalo musesai udo'na ana'mu namo mani silampa. Cukur habis. Penelitian Bapak Profesor Doktor Vinus dari Jerman dan Bapak Doktor, salah seorang ahli urat songkok, Bapak Profesor Doktor Urat Songkok, seorang ahli medis dan ahli rambut bayi dari Jepang meneliti, ternyata, Pak, udo simulanna anana'e itu mengandung kurang lebih 4 juta virus. Sumber segala penyakit kanker, polukku si ule simulanna nana. Magi nagenne'pi pitungngesso nappa ikellu, nasaba iyako genne'i pitungngesso, malelle'i pallapi kaddarulunna nana iyatu mabolongnge, nappa ittama virus iko malelle. Itu selama 1 tahun setengah. Iyako engka anak pallasang, cede-cede masemmeng, cede-cede baruga suhu tubunna, mage, purami tu naturungi pusat natama iyatu sakka pura ka otak, dan itu akan melumpuhkan saraf. Perancis adalah negara non-Islam, bahkan melarang pakai jilbab di Perancis, tapi magi nengka menginstruksikan semua bayi yang lahir di rumah sakit pada hari ketujuh harus dicukur habis rambutnya, karena pembuktian dari hadis Rasulullah. Yopi di itappa i cedde ni patama ku kalukue. Makkoro padi. Nappa igattung. Dena marigaga ko meki patama ku kalukue. Sebelum ipatama, aja. Sebelum ipatama, itimbangi ulu'na nana'e, nappa ipasitimbang ulawengnge, niassidakkang. Siaga garang ulu'na ana'ta, seko totu, tapi dicukur habis. Seko totu ulaweng yelliangngi nappa yassidakkang. Aga ipau narekko yabberengngi. Passidekkana anak narekko ulaweng, ulaweng, magi na ulaweng, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau timbang ulu'na anakna napasitimbang ulawengnge nassidekkang, appana lolong. Nomoro siddi tu anak maraja sabbara, yang kedua de namasekke, yang ketiga de nengka namasussa nyawana taimita, yang keempat iya pokok de nengka namariawa kedudukanna di tengah masyarakat. Tania ro tajajiang. De tu napallebbangi to panritata. Saya mendalami, Pak, ilmu tasawuf, pengkajian tentang pendidikan anak itu kurang lebih 2 tahun di Aceh. Kopi sitongenna de nalaksanakan itu. Malah itu nasukku to panritata. Wedding tu jaji napodangi tassipolo-polomi, tassiddimi. Tapi de nang mereka aku pallebbangi, tapi dia pakkuling, aku de tappa sabbara. Kemudian, narekko purai itappa ulu'na anak, iya ko meloki anakta akkaduami tabacang agagae napalai, de tasilladde paggurui, iya ko matinroi anakta, iya ko tateddu, iya aja tagissai. Aja tagoraiwi, aja tarongkoi onronna matinro, tapi aga, iya ko iteddu iya anak ibere sellengi doccili ataunna, tausahakangi bere selleng pammulatta aja nangkalingi doccili abiona. Itaroi madodong. Bere selleng kaduae, nappa iladde. Iya ko moto iya anak, tapeseddingngi, nappa itabere sellengi. Aja tagessai, tabere sellengi, taladde'i. Nigi-nigi anak-anak matinro, naiteddu bere selleng, rewe'i ruhna, naitongko bere selleng, sitaungngi sitengnga tapakkoatu anakta, cinampe namacca, iya ko engka tapodangi akkaduami tapodang napala. Iya mo tagorengngi anak. Iyo pu idi pasarri gemme mi taddurengngi anak. Iko lo mabbarakka atutungan. Kemudian, iya tu anak-anak e, iya ko subuh, tateddu iya anakta, pasti seorang bayi umur 1 bulan sampai 8 bulan, sebelum mumpu pajaranna subuh pasti moto. Pasti moto. Sebelum mumpu pajaranna subuh pasti moto. Malaikat e teddu untuk disempurnakan. Aga ibacanni, bacakan Iqra sampai ayat 5, kemudian yang kedua, bacakan Quran surah An-Nur ayat 35, tawarrungeng syaratna. Na mungkin rokang lo anakta, tette pi mabbarakka atutungan. Ya mutu. Iya ko meki pattuji anakta kenri meta bawang, meki pancaji polisi, idi nonroi. Pekko carana, tabacangi Quran surah An-Nur ayat 35, iya ko nadapi i nurun ala nur, tatahangi nappasetta, tagettengi nappasa batingi dua jari yawana posi, nappasa dua jari yase'na posi ri malai, macakke pi nappa yabbarrungeng, ipasiabbarrungeng ini aikin ri melo ibawa wija. To, Pak Guru memang ni carana, Pak mega tu tau, Pak Guru bang baca. Kemudian, iyatu sitongenna anak-anak e, Bapak Ibu sekalian, natteladde tu Nabitta ipammulaweng anak makkunrai narekko de nadapi 13 taung umuru'na. Megapo tau iya najaji appona tappa nalliang ulaweng. Depa nakkita anakna tappa mappotto. Iya ko engka anak-anak sipammulai biccu nialeng ulaweng, nappai SD anakta ciani tarimai ko engka di 1000 talima. Na depa. Engka dina adikna 5000, alena 1000 nasittai iya tu dina adikna. Mage idi matopa berusaha. De naulle sukkuru'i wijatta. Naiya idi makkokkoe maladdeki mudani ri wija-wijae, kega wija-wija wedding mappacakka dio-dio, bettuanganna kega wija-wija wedding mappatennang kininnawa. Makkedai tomatoatta mese ko megai wija to masempo dalle, iya makkokkoe ko megai wija mega sussa. Lima anakna, tellu pakkocci, dua palampung. Degaga. Akkamareng lino tappai lolongeng. Pekkoi nakkoro indo'na ambo'na wettunna melo nakkibua de na bismillah. Makkedai emma'na, "Pak, ngerrangi pasanna ustaz e, illau-laungi, nasaba wallupai di je." Nasiko nabbacai, Mak, Naseng namu iya de' to nawingerang. Naseng mabbisimilla bawanni pe, makkedani lakkainna, "Bismillahi minasyaitonirrajim." Tania nasambunganni. Indo'na maling, ambo'na jago, pusani mangana. Makanya, Bu, napasang tu Nabitta, aja muinre, jangan melakukan hubungan suami istri di saat jantung berdetak kencang. Iya ku mabbarebba iyarota, jangan. Matenna pi penedditta, nappaki melakukan hubungan suami istri. Iya tu bijai yakkattai pa nappai lolongeng. Iya ku engka tau de' nakkattai, de' to tu nulle sukku. Iya ku engka tau pura botting na de' nikaruniai anak, napasengngi tau panritata pigau'i dua passeng. Nomoro siddi, iya ku engka tau matengnga na lolongeng wija, aruani tau na botting na de'pa gaga wijanna, iya tapigau'i. Yang pertama, sebelum melakukan hubungan suami istri, baca 100 kali la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Satu. Yang kedua, tasappa yoko tu ise'na kampongnge, niga tau paling kasiasi, talengngi passidakka, tasuroi millau doang. Iya muti pigau. Nasaba keturunan itu dihalangi kedatangannya, nasaba magai engka tau kasiasi ko tu de'pa nanre. Iyaro tapanre. Namu lima mi tau tasappa. Melo na sitengnga jam mabbicara. Kemudian, upasengngi, iya ko engka anak-anak maja ampena, marajani, naliwe' bettana, cia mangkalinga baca pabburana, iya ko Juma'i nenre pakkatobbai ri mimbara'e, katobba pertama, tabacai salawa'e kapitu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, tellu paccappurenna aja tapassaui nappasetta, nappa ibaca suratul Fatihah kaciceng. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tillauwi narubai Puang Allah Ta'ala barakka'na paddoangetta, narubai Puang Allah Ta'ala sipa'na wijatta, nappa tapatterru Fatihae, tatutui salawa sibawa syahada, tawarrungeng yokko wae, nappa tapinungeng anakta, namu akkadua mita doang baru batu iya. Iya motu paddoangenna. Engka lakkai icecce sipa'na iya matotu. Melo illau massikola anakta, sebelum jokka lao assikolangnge, takkatenniwi, nappa ibaca sahada sare'na, naisappuru limae lokko cakkonna anana'e, nibaca salawa'e, nappa ipessa, nappa iwerru sare'na, tasuroi jokka anakta, iya ko mabbarakka iya paddoangetta, sitengnga pabbissengenna gurue nalolongeng. Mega tau matoko melo ijokka anakna, kamu pangalli gaddemu na. Lino mi naparingngerangi anakna ko melo ijokka. Lettu assikolangngi anakna, gadde akkoa matu welli karokko akkoa matu welli karokko akkoa mampagguru-gurunna degaga nalolong. Rewe'i pole assikolangnge anana'e, anre mi nalowang assikolangnge, rewe'i lettu bolae, de nengka nakkutana tau matoanna silappamo ada, makkeda, "Napa siaga kona, aga muaggurui?" De nengka. Iyana ampai makkokkoe Bapak Ibu sekalian, eganna anana ipassikola, de nengka nabbarakka, magi tau matoanna niatna sala ri wettu passikolana anak. Patanre sikolamu nak, muancaji guru. Patanre sikolamu nak, pada to tauwe mancaji insinyur. Eganna tau pa okko Jakarta mamello dasinna, mamello bajujunna, majjasa okko ruang AC we monro gangka profesor galarna itarungku. De to pagawang kalinga pakkapala Korang itarungku gara-gara korupsi. Matanre paddissengenna, mariawa teppa'na, masolang iyana. Iyanatu ampai anana'e, Pak, bekali dengan takwa, bekali dengan iman. Nappasengeng Nabitta, illau doangengngi bijang, illau doangengngi. Kemudian, aja lalo tapasusui anakta narekko susu formula melo tapake. Iyako meloki pasusui anakta dengan susu formula, apakah Dengko, apakah San, upasengngi selang-selingi dengan susu asli. Asli. Mage, Penelitian Bapak Doktor Masaru Emoto dari Jepang, salah seorang peneliti air, ada bukunya itu The True Power of Water. Natelitimi ternyata wae susunna indo'na lapong anana, hari pertama, besok campurannya lagi berbeda, hari ketiga campurannya lagi berbeda, sampai 2 tahun mengalami perubahan setiap hari. Di waktu duhur, pasti tu ko loloi, engka tu metta okko payudarana makkunraie, itulah perubahan siklus campuran air susu ini. Kedokteran ahli hanya mampu merubah campuran susu bayi tiap 6 bulan dan 1 tahun. Tapi Allah merubah campuran susu orang tua, ibu kandung bayi setiap hari. Karena sesuai perkembangan otak. Masija macca anakta ko susu formula talengi, nasaba memang tidak sesuai dengan perkembangan. Tapi natama SMP anakta buttuni. Meni paja, tinggi emosionalnya, makurang sabbara, nasaba saraf yang ada di otaknya ada yang dilumpuhkan. Mawatang yaleng pengajaran agama. Hati-hati, Pak. Pokoknya solangan. Namega tau dengan susu langsung instan, de napake air susu ibu yang asli, magi nakkeda Puang Allah Ta'ala, pasusui anakmu 2 taung berturut-turut, nasaba gangka memang tu 2 taung perubahannya. Dan air susu ibu itu adalah menghancurkan virus yang muncul pada anak. Tanrena kedudukanna. Nabi malara ko engka tau mimmana nagenna nasiminggu nangka najjaji de nawedding napasusu. Magi? Karena yang dibutuhkan bayi berbeda dengan yang terkandung di dalam air susu. Batena Nabitta sampaikangngi agamae, tapi mabela ini. Nasaba iyaro iklangnge tuli ita. Kemudian, yang terakhir, sama setengah jam apa? Yang terakhir, engka parellu takkatenni massa. Maega tau nakenna musibah wijanna, de nalai agguruang. De nawedding engka ada-ada naleppakeng lilla, iyare'ga maja lokko wija-wijae, nasaba magi itu menjadi doa nawale Puang Allah Ta'ala, demi napasilennereng. Yako makkadaki anak cilakae, nalolongeng anakta demi nalangsung. Nasaba doa orang tua itu langsung diterima oleh Allah. Tajagai. Iyako engka anak-anak ididik dengan kekerasan, iyatu anana'e akan lahir manusia pendendam. Iyako engka anak-anak dididik dengan selalu membalas, talleppu ulunna anakta, laijagguru iya lirie, tattumpi aluruna anakta ko lirie, alirie laipeppe. Anak akan dilahirkan dan dibesarkan tanpa harus ada balasan. Bettuanna aga? Iyako engka tau dewa mallaga pasti paddiri tiro nappa puas. Mega tu tomatoatta ko tattumpu ulunna anakna tappa diri na tette nasi yeji salah. Padahal itu mendidik salah. Nasaba mage, iyako matu tau nanewa mallaga anakta iyapa napuas ko mapeddi iya. Itu melahirkan manusia pendendam. Batena Nabitta, makanya papahami. Yako tattumpui, enak, dena kedo iya bolae. Ajemu kapang lo leppui. Napahang, dena wedding to mabbuta tadi. Tapagguru enak. Kemudian, iyako engka wija millau agaga, millaui dita 10 sebbu, 5 sebbu nataling. Magai, mendidik anak untuk selalu mensyukuri apa yang ada. Mega ko tau millaui di anakna 10 sebbu, nalingi 15 sebbu. Orang tua saya, Pak, saya dididik di Makassar, yako de usalai akkadua ma nalebbi tau matoae 200 sebbu tamma massikola di Makassar. Mappammulai mappalari beca, mattukang batu, makkegorong-gorong, ujama selama saya kuliah di Makassar. Maderri ulura dosekku de nisseng. Magai nalatika, makkokkoana engka mopa millau doangemmo. Tapi iya ko deka gaga aja nokku iya madenno. Akkareso ko iya piko runtu i mabbarakkai. Dengan doanya, alhamdulillah, wedding tettu muki runtu. Saya sampai Aceh, Sumatera, Jawa, naik pesawat, bolak-balik, de nengka naiya waja. Barakka na paddoangenna tomatoa. Namaega tau matoa ko lai massikola anakna, de nengka millau doang. Matana timunna millau doang wijanna. Makanya engka paddoangeng, Bu, iya ko purai massempajang subuh, ko de nassempajang mawatang. Iya ko purai massempajang subuh, aga ibaca? Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam. Ya nural ilmi, ya nural qalbi, ya latiful ilmi, ya latifal qalbi. Allahumma ij'alna nuran fi hadza, tatappui aga meta goreng anakta. Insya Allah, ya ku mabbarakka iya paddoangengngewi sibettu sibawa anakta, pada ko engka suro ijellokeng ri wettu engkana magguru. Iya motu. Sabbara ido pakkoling. Makanya Pak Bu, upasangngi to sukkuru anakta massikolai okkoe, jarang engka sikola mulle paki wija-wijatta. Mabbere jama yonna makkoro napagguru to matoanna, "Mak, laoki mabbere jama." Rajin mo jette mabbere jama ko kampung, Pak. Penno mo masigi e. Dena penno. Menerima lo mabbere jama, Bu? De. De gaga. Puang Allah Ta'ala tu mangulli ko bangi tau. Puang Allah Ta'ala mulliki. Iya ko engka tau yolli ri Puang Allah Ta'ala na de nakedo, iyanatu tau matu lai bappi ko sulimunna. Bisa memang ga muangkalinga wolli ko de nallino Puang Allah Ta'ala, tapi atanna nasuro mangulli. Iya ko engka tau bangi tena de nalo, pangobbina Puang Allah Ta'ala natolak. Mabelai barakka'e, de nulle matennang atuo-tuongeng lino. Makanya, Bu, laoki mabbere jama, tello doangengngi anakta. Suju paccappurenna sempajang subue, angillauki naleggai Puang Allah Ta'ala apattangeng atitta. Nabi Adam, nabi pammula jamai sempajangnge ri wettu subuh dua rakaat, isa'na pattangeng ati. Yang kedua, sempajang loro, suju paccappurenna sempajang loro, illauki ri Puang Allah Ta'ala, naukkarengngi atitta sibawa pintu dalle'e. Nasaba iya ko engka tau tuli mabbarebba arona, masela de nagenna waramparanna napake, okkoki mangillau ri suju paccappurenna sempajang loro, aja naleppakengngi dulu. Iya bisa. Suju paccappurenna sempajang assara'e, iya ko engka inretta na de tulle wajai, de gaga aga-aga tulle jama makkeda kenro wedding mala di, okkoki suju paccappurenna assara'e mangillau, engka laleng napitangi Puang Allah Ta'ala sebelum tama mangaribi. Iya ko engka tau paddirangi ati, suju paccappurenna sempajang mangaribi tonri mangillau, matennang atinna iya tu tauwe sebelum nadapi isya. Suju paccappurenna sempajang issae, narekko engka tau napusai akkaleng, de nagaga wedding najama, tattutu manenni pintu dalle'na, suju paccappurenna sempajang issae, tonroi mangillau, nappa tabaca sima'na Ka'bae. Allahu, tabacai. Iya ku sima'na Ka'bae tu salawa'na Nabi Ibrahim lokko Nabitta. Jadi polewe Makkah, iya ko tabacai kokki Baitullah pada saat terakhir, de nalai taro-tarona Puang Allah Ta'ala ko de tarewa pe massapu Baitullah. Satu. Yang kedua, iya ko engka tau makunru dalle'na iya tabaca. 40 pintu dalle naukkareng Puang Allah Ta'ala. Itu dibaca 100 kali setelah selesai salat subuh. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Itu dibaca 100 kali. Iya tu sima'na Ka'bae. Iya ko meloki menre Makkah, Bu, iya tabaca. Insyaallah. De nengka nalarinno dalle akan selalu bertambah. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.